Felly, rydych chi wedi rhestru'r holl gostau sy'n gysylltiedig â'ch busnes. Nawr rydych chi'n barod i weld faint mae'n ei gostio i chi gynhyrchu'r cynnyrch neu ddarparu'ch gwasanaeth. Yr un egwyddorion sy'n berthnasol i gynhyrchion ac i wasanaethau, ond mae'r ffordd o gyfrifo'r peth ychydig bach yn wahanol. Mi soniai am bob un yn ei dro, ond cofiwch y gallwch chi weld y manylion ar y sgrin hefyd. Pan ddawradig i chi weithio'r ffigurau ar gyfer eich busnes chi, byddwn ni'n eich cynghori i gadw'r wybodaeth yma o'ch blaen. Gadewch i ni ddechrau drwy gostio'ch prosiect. Mae hynny'n golygu'r holl ddeunyddiau creu, y pecynnu a chostau'r llafur. Fe ddylech chi hefyd ychwanegu rhywbeth i gyfrannu at orbenion y busnes. Dyma sut mae cyfrifo'r cyfraniad yna at y gorbenion. Yn gyntaf, mae angen amcangyfrif faint o gynhyrchion y byddwch chi'n ei gwerthu mewn blwyddyn. Yn ein henghraifft ni, gadewch ni ddweud 3,000 o unedau. Nawr, rhannwch gyfanswm eich costau sefydlog, gorbenion a thyniadau a nifer yr unedau rydych chi'n disgwyl ei gwerthu. Mae hyn yn rhoi ffigur i chi sy'n dangos faint o gostau sefydlog i'w dyrannu i bob uned. Nawr, adiwch gostau uniongyrchol cynhyrchu pob eitem a bydd gennych chi gyfanswm y gost fesul eitem. Dyma'r enghraifft. Os yw'ch gorbenion yn 6,000 a'ch tyniadau'n 12,000, cyfanswm eich costau sefydlog yw 19,000. Rhannwch hynny a nifer yr eitemau rydych chi'n disgwyl ei gwerthu, 3,000 unedau, a bydd gennych chi gost sefydlog o 6 yr eitem. Nawr, os yw'r costau'n uniongyrchol i gynhyrchu'r eitem honno'n 2 adiwch hynny at y gost sefydlog, sef 6 a chost y cynnyrch yw 9 Dyw e ddim mor anodd ag yr oeddech chi wedi ddychmygu. Ewch ati gam wrth gam. Nawr, gadewch i ni edrych ar gostio'ch gwasanaeth. Y tro yma, rhaid i ni ystyried eich cyfradd fesul awr ar gyfer darparu'r gwasanaeth. Dyma sut mae cyfrifo hynny. Amcangyfrifwch faint o wythnosau rydych chi'n disgwyl ei gweithio yn ystod y flwyddyn. Byddwch yn realistig. Rhaid meddwl am wyliau a gwyliau banc ac efallai bydd adegau eraill pan fyddwch chi'n masnachu. Felly, gadewch i ni ddweud 46 wythnos. Nawr, faint o oriau cynhyrchiol y byddwch chi'n ei gweithio bob wythnos. Dyma'r oriau y gallwch chi godi amdanyn nhw mewn gwirionedd. Cofiwch, dyw hyn ddim yn cynnwys amser gweinyddu, marchnata, cadw llyfrau a chynllunio. Yr amser pan fyddwch chi'n rhedeg y busnes a dweud y gwir. Felly, gadewch i ni ddweud eich bod chi'n gweithio 24 awr yr wythnos yn gwneud gwaith cynhyrchiol neu waith y gallwch chi godi amdano. Mewn blwyddyn, mae hynny'n golygu 46 wythnos lluosi a 24 awr sy'n gwneud cyfanswm o 1,104 awr gynhyrchiol. Fel yn yr enghraifft flaenorol, mae angen i chi cael cyfanswm eich costau sefydlog, sef gorbenion a thyniadau. Yn yr enghraifft hon, fe ddweda i mae'r cyfanswm yw 21,600. Felly, dyma'r cyfrifiad. Costau a sefydlog wedi rhannu â chyfanswm yr oriau cynhyrchiol mewn blwyddyn. Yn ein henghraifft ni, 21,600 wedi rannu â 1,104 yw hynny, sy'n cyfateb i gost o 19,56 ceiniog yr awr. Dyma'r gost sylfaenol fesul awr ar gyfer darparu'ch gwasanaeth. Efallai hefyd y bydd angen i chi adio gostau unrhyw ddeunyddiau y byddwch chi'n ei cynhyrchu neu'n ei defnyddio. Os ydych chi'n gwneud gwaith plymar, efallai y byddwch chi'n darparu washers neu beipiau newydd. Unwaith eto, mae'r gwaith cyfrifo ar gyfer busnesau sy'n darparu gwasanaeth yn eitha syml. Y cyfan sydd angen ei wneud yw mynd gam wrth gam. Iawn, eich tro chi yw hi nawr. Rhowch gynnig ar gyfrifo cost eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Wedyn, byddwch chi fwy neu lai'n barod i bennu'ch prisiau.